Dzeuq duq nga aqyuif nyir deuq, nyiq dzeuq nyiq dzeuq. Aqyuif nyir deuq haeq gar nyiq dzeuq duq luf nga aqyuif nyir deuq, nymr hawma lawr aqjox jox nga laer. Or. Nymr gar ngaq-anr gui-anr naeq-a nar, ngaq-anr tiqpov gui-anr naeq-a, irpuq irpuq-anr anr mq nga nawr-eu sher. Beu nga, ngar tiqpov duq hawlar lawq. Khoernae pov yawyaq nae duq-aer noeqmawr nya. Aqnymr nar, baqtov aqkaq dzawrluf ma-aer teugar ngaqma nar, artaq yaq ma lar artaq yaq. Yawmawr naf nya de. Aqyuif nyir deuq, deuq yar maqhuiq nga khawf ni. Nanqcir, uqshoe baflaf-ar naeq sher. Ngaq tser taf-aer myav mawr miqnaeq dzaeq lar, ngaq tser nyiq mawr ngaq tser. Awq, tiq mawr nyiq baf-awq. Tiq mawr nyiq baf jeq aqyuif nyir deuq yawnyir ni anr yawhuiq ni anr-aer. Heu 100 baf nga jeq 100 baf. Uimanr cmr nga lawq, yawkuir yawkuir ni yawkuir nga. Aqghoe yawqghaq bae ghaq miq ma lawq. Aqkaq yaq ma lar. 100-awq. Awq. Heu nar, ardzaeq miq ma de heu nar. Heu nar ghaq miq nae laftaf. 40 baf. Nymr lur nae dzaq ma lawq. Nawmaf tsawrhaq nyiq dzeuq leuf nya le. Aqdanr tae teuv teuv aqdanr. Teuv dawqki. Lar-eu dov nar ya sawq mae. Sawq nga de aqyuif nyir deuq de heu tawqtawv-eu 100 baf taef de nar keuv paq nga. Ardawqbae nae nar naqmaq maqya dawv nga aqyuif nyir deuq. Naqmaq maqdawv ni laer urcuf teu aqter ya lur gui kar le nga aqyuif nyir deuq. Aqyuif nyir deuq-anr haeq nyiq dzeuq lawr. Nyiq dzeuq laer kurduq kur, nyiq iq laer kurduq kur lawq, nymr aqjox ngar tiqpov dzaq ma de. Kuirlar paq nga laq. Kuirlar gar-aer. Ghawqtser ma. Sawrkeuv kuirlar. Aqyuif nyir-anr nawmaf aqgeu dzae kur laer heugar comment naeqlaf lawr de, bye bye.